nthawi naso ya mtengo wapatali imene timabwera ndi programu ya sports arena pano pa times television. Ine ndi danger left winger Williams Gondwa. Mpulogalamu iyi mlendo wanga ndi Mike Ndala. Kwambiri tiunikiratu maso amene aseweredwa mu mpikisano wa FDH Bank Premiership. Taona matimu a Mighty Wanderers, Silver Strikers komanso FCB Nyasa Big Bullets akuchita bwino. Komanso kumathero asabata imeneyi taona timu yachisodzera yampira kwa miyendo yatsika ndi dziko ya under 20 ya the Young Scorchers ikugonja kwa Nigeria. Kodi zikutanthauza chani masolo aja a FIFA Women's Under 20 World Cup qualify imene ndi step imodzi yofika kuma finals a World Cup. Komanso banki ya FDH yabwereranso kumasewero yanena kuti nonso pano yachotsa tikuti kandi ban suspension imene ndithu idapereka kuti no yasiya kuthandiza zokhuza masewero mdziko muno. Ndi izi ndi zina zimene tikhale tikambira ndithu mpulogalamu imene ya sports arena. Ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Ndiyetu monga titakambira kumambira program ene ya sports arena kuti ndi join mzanga Mike Ndala. Mike takulandiranso pano pa Time Television nthawi imene pakhati kuyang'ana kuti no nkhani za masewero zayenda bwanji kumathero asabata yangotayi komanso kuyang'ana patsogolo. Zikomo kwambiri danger. Tikoti unali ndi weekend yabwino. Yes, weekend inali yabwino makamaka kwa anthu okonda masewero. Kunali nkhani zambirimbiri. Okay. Time zino inali pa Mwanza, kunja ku Manchester United, kuchini ya Liverpool, FDH Bank kulengeza kuti abwereranso banija ichotsa just after a week. Zambiri Super League inkati zambiri koma Mike nkhani yosangalatsa kuti no nkhawa imene inalipo kuti no sponsor wanyowani ku Super League kukangana nyanyala kuti ayi kuti zikuchitika chani. Mwina tangona statement kuchokera ku FDH pa nkhani yokhuza ndithu masewero amene ndithu akuchita sponsor. Mike utakuona of course uthenga uli mchingerezi resumption of sports sponsorships. Yes, FDH alengeza tsopano mwina lolemba chakumawa kuti ayosa tisaiwale kuti nkhani yonseyi kuyambira pa launch ya FDH Premiership game imwe imayenera ipangidwe launch pa 25 April pa Kamuzu Stadium pakati pa launch match na pakati pa Wanderers ndi Karonga United. Zinakanikale sakuziwa zomwe zinachitika. Banki nayo yokwiya kukwiya kwakuti tikwiya kwakuti kumvesesa ndikupira kuti lolemba tinali sopompano pa sports arena timakamba nkhani ngati koma tinazangodandaula kuti mwina kupanga suspend ma sponsorship iwo ndi zina zotero kuphatikizanso ndi masewero ena omwe sanalakwe nawo mwina FDH ankhala emotional kwera kuti mwina anamvera komanso kunali mkumano pakati pa Sulo Mfamu mwina ndi boma aliyense okhuzidwa kuti iwo abwere koma ine ndimadziwa kuti sangapite. Okay. Umangoonesa beko koma ndi nkhani yabwino kwa basi. Ndi nkhani yabwino kwa anthu okonda masewero. Ndimadziwa anapanga kale committee iwo wa danger 500 million anoti ayipereka kale kwa matimu ija timati subvention kapena kaphukusi koyambira kwa matimu amene akupenya Super League anapatsako kaphoso kena kake. So it's good to be back ngati FDH taonera mipira weekend yopanda makaka ena aliyonse FDH pa stadium. Iwe ndine tinaona pa Mwanza pacha, taona ku Bledimba kunali Wanderers, taona Ekhaya inali ndi Red Lions pa Mpira Stadium, taona Sivo inali ndi Dedza ku Dedza. Taona Karonga inali ndi Masters ku Karonga, Chitipa inali ndi Brugge. Kulibeko china chicho sikuja FDH panali nkhawa. Koma ndikupira kuti sabata ikubwerayi yomwenso kuli dabe. Ndikupira kuti makaka FDH akhala and tisaiwali ligi inayamba danger koma sinapangidwe lonje. Okay. Launch inakanika. So mwina maganizo yabi atangotengera mwa idabe kubwera weekend launch songukhayo moyo pa big match ndikupira kuti zikhala zokoma kwambiri. Alright. Ndi nkhani ndimeneyo nkhani yosangalatsa kwa anthu akumpira kuti FDH yabwereranso ndithu ipitiliza kuthandiza ndithu sponsorship imene idagwirizana ndi Super League of Malawi. Tatiye titabwereranso pano ku mathero asabata yangotayi kunali masewero amene adali amu week 2 mu mpikisano umene kunali masewero kwana 8
amene adalipo padzana paja Saturday komanso Sunday kunali masewero amene asewedwa. Titaona zotsatira kaye za masewero a Saturday kuti no zinaenda bwanji komanso masewero a Sunday kuti no masewero ayenda bwanji, chifukwa tinaona anyamata a Silver Strikers akutenga 3 points kuti nonso pano akhale ndi 6 points pamwamba pa mpikisano umenewo. Yes, Silver Strikers tinganene kuti it's a team in form. Yeah, yawina masewero awo awiri 6 points 6 goals. Achinyisa chigoli chimodzi kuwina away ndikuzawina pa khomo. Taonanso timu ina imene yawina masewero awo onse the Master Security inapambana pa khomo ndi Chitipa komanso yakapambana away kukalonga. Yeah, it's a good start for coach Peter Mponda ndi squad yake. Mmene ndakhala ndikunenera ineyo Master Security ndi timu yoti yalowa kumene koma mapuleya awo solowa kumene chabwera. Muli mapuleya omwe amenya mwina Super League zaka 10 ena akamenya kunja ena awina league ndi zikho zochuluka within the squad, so it's just a matter of coordination komanso kumvesesana pakati pa mapuleya mwina ndi technical panel. So ndi timu yokuti kwa ineyo achilendo alibe. Okay. Sivo yachita bwino kwambiri ikuchokera kopanga draw ndi Bullets 2-2 pa home inaenda kupita kudetsa short distance choka lilo kufika detsa yapambana madaliso maso anaisogoza Sivo koyambirira kwenikweni mwina within 10 minutes anayotali achinyakale kocha basi makawanda anzawo achina Emmanuel Zoya abwera kumene kukhupira kuti management ya Sivo so yasintha yatakasa zinthu kuli achina Rashid Nterera kumene kuti akugwira ntchito kuti akasa zinthu kumene anapeza penalty adetsa by 89th minute kuti asala 1 minute kuti uti koma goalkeeper Rahman John ndikuchotsa penalty akhala so man of the match ndikuti zikuyenda kusifa adetsa ndikuti ndi 1 point chigoli ilibe chifukwa game yawo yamba inathera 0-0. Kubwera pamapaka masewero aloweruka Ekhaya versus Red Lions. Ekhaya ita gonja away ku Blue Eagles 2-1. Kubwera pakhomo Maekha anakonzekera kuti apa pande ntchito igwirike anatsogola ndi Red Lions pa Mpira Stadium pa home. Red Lions ndikubweza ya zomwe mwina masapota ambiri so Ekhaya samakondwa nazo kutengera ndi mmene timu ija yatakasira pansika ndi mmene yagwedezera. Coach Enos Chadama manena kuti sana yambe bwino koma kwa sama game 28 there's room for improvement. Yeah, of course onena makwalala amati timu ingosintha season yatha first round inali timu ina, second round inali timu ina. First round ilatha kuchosa mapuleya mwino over 8, second season yatha achosa mbirimbiri. Second round ina apaso first round ya season ina kuyamba ndi sizike kusogolo zikhamorani. Report mama wa mamvekaso kunena kuti Enos Chadama amuyimitsa kuti we are yet to confirm those reports ndikukhulupirira kuti zikamachitika anthu amaonera times amamvera times. Yes. Okay, nditatiye titaona ano mwatsatanetsatane tiyambe ndi masewero amene asewedwa ku Aubrey Dimba Stadium pakati pa Wanderers ndi Craig Sporting. Tayiona Wanderers ikugonjetsa timu ya Craig 2-1 kuti no ma defending champions apereke statement kuti no iwo ndi amene akutani akuteteza league imene ndayambanso mapamwamba kwa basi season ya 2026 tumakamba kuti game yawo yoyamba inakanika ndi Karonga United. Yes. Aliyense amene amasapota Wanderers yo amayembekezera kuti timu yake singayambe ndi kugonja kapena kupanga draw pa game yawo yoyamba kufuna kuteteza chikho. Ndikukhulupirira kuti munthu wina aliyense wa Wanderers timu yake kusunga chikho silingamakambe za Super League zapena Premiership yosakamba za Wanderers. Fanda amene akusunga chikhochi. So aliyense wa Wanderers yo ndi mapuleya awo kuphatiza masapota ma coaches ndi aliyense associated with Wanderers amayembekezera kuti timu yo ikuyenera iwene game yawo yapa zachitika. Force banali scare anatsogola Lamek Miti kuchinya on his debut league debut ku Wanderers. Anabwera kuchoka ku Moyale. It's a high profile signing, a lot of money was spent on him. Kuchinya what national league statement was just a pressure. Okay, yeah, was just a pressure so baika anazabweza Laurent Banda yomwe inazapereka tingati scare kapena chiopsezo ku Wanderers kuti koma zigwira. Yeah, so Wanderers came back anachinya Lamek Miti pa 56 minutes kuti sakulakwitsa. Pa 71 minutes ndikuti kutatsa 19 minutes kuti uthe Laurent Banda ndikubweza umaoneka ngati kuti mwina game ikupita 1-1 koma kutatsa 9 minutes pa 81 minutes ndikuzachinya chigoli, a brilliant goal by Promise Kamwendo
kuti game yo Wanderers iwine ndikuti ma defending champions ayambapo Mhm. amenya imodzi awina imodzi akutsalira ndi game tizaona kuti mtsogolo muzakhala motani za magemu ine handi zayambiratu komano nanga sisi kunali kufuna kwawo Yeah, ndikupirati apa ngafix cha mkatikati tisamakhani mavuto Koma wini imene ikutanthauza chani ku Wanderers? ndi mmene ndionena kuti wini iyi ikutanthauza kuti at least they have started the defense of their title on a high. Ndikuuza Danger kuti mukusunga chikhunde muyambe ndi draw kapena kugonja molala imazatsika yeah. And going into the derby umakhala wachosaka pressure kenakake apita ku game yayikulu. They have been dominating Bullets and kunena chilungamo pano ku Danger ndikunena ineyo apapa munthu okonda mpira amene amautsata andivomereza ukaitenga squad ya Bullets yapo ya Wanderers yapo pa paper Wanderers is far much ahead. Wanderers has depth Danger depth tikutanthauza kuti maplayer 11 analowa dzulo a Wanderers amini analowa tingoti ya la mulungu pobre dimba analowacha 11 osaja kutuluka alowaso 11 ena opya kwambiri kuti chance tete wanchosa bagolo pabwera sadali sokhungwa equally good uchosa Stanley Sanudi kutuwika Masia Amanda equally good uchosa Alex Kambinya wika pita ngambi they spent 19 million pita ngambi koma makhala panja equally good. So Wanderers has depth akuoneka kuti atati aliyesa azikhala at his best itakhala kuti timu yopya kwambiri. Chimozimozi Bullets yachita bwino koma Bullets ibe imaonekabe kuti inali disjointed ibe akuoneka kuti nkhope za chilendo zija coordination palibe. Tibwere pa game ya Bullets koma kubwera pa game kubwera ndinalowerera tu game ya Bullets ndi Mafco inali pa Joyce Sulu Stadium ku Mwanza. Ukaona Bullets imaonekabe kuti ili disjointed ibe imaoneka kuti there are some detachments between kumbuyo pakati ndi usogolo. Yeah. Game ija mene imaonekera 4-4-2 more like pena imazaoneka 4-3-3 koma in actual sense Danger game ija inali 4-5-1. Chifukwa choti amaoneka usogolo kuja ndi jezi number 8 niwe ndine ndani kama ngooneka Dustin Banda anali koyeka koma ena onse amapita uko amene so amaenda kwambiri anali man of the match Clever Kalambo. He had a brilliant game. Yeah. So apambana of course ibe izozo uthauze phatikiza ndi mmeneso zimachiti chifukwa Bullets kwa kuti ili mood game ya Danger inakatha kuwina all 4. Yes. Ndi mmene game ija imaonekera. Yeah. So zathabe of course tikamba kwambiri lo lachisanu apa pasitingakapeza mtsogolo koma ndimafuna tidaona so zithunzi zapa just anthu anaone kuti no kwa nthawi yapa mpira kubwera ku Mwanza wa Super League anayilandira kwa basi Bullets kukanga timu yapa khomo. Yes. This is taking football to the people kapena kutengera mpira kwa anthu Danger zomwe ndizofunikira kwambiri chifukwa chokuti kwa nthawi yayitali timu ya Bullets ndi ya ku Blantyre chigawo chakumwera ndikuti anthu amachita kutsatira mpira foko kudali mamawa Bullets kuyenera imenye paka musiri anthu azichoka ku Mwanza uko azibwera kuzayonera achoke ku Chikwawa ku Nsanje abiri ukuku adati lese Wanderers nayo yasankha mwina tingoyerekeza Zomba olo yasankha lese Nsanje ndingoyerekeza kuti Nsanje ija yatha bwino ayivomereza ndikuti that will be taking football to the people. Kwapangidwa ndalama ukuku 35 million zomwe mwina asomenyera pakamodzi mwina sizikanachitika. Yeah. So commercialization yomwe amafuna matimu aja njira zina mwa ndi izizi. Anthu anali ku stadium azere as 7 o'clock mamawa afika kukale nkumakhala ndi kuti aya mwina akudzadza of course malo amaonekabe kuti apo anthu atha kulowa koma ukatenga ndi 35 million yomwenso mwina inakatha kuyulu kufauna anthu ambiri iyo ndi nkhani ya tsiku lina komano anthu aulandira mpira ku Mwanza. Alright, ndiye tatete taona masewero a Silver Strikers amene ndithu awatengera kuti nsopano akhali pa number 1 mu Premiership imeneyi. Silver Strikers sinayikambe kwambiri pansi kaugula ndi kugulisa osewera koma ikuona kuti no ikuchita bwino. Yes, Silver Strikers I think chomwe yo anaona anangoona kuti timu yathu season yatha inali bwanji wachoka ndani nde chomwe achita angoti wachoka wakuti titenge wakuti tiyikepo and kwambiri coach apita ngangira ukati uonese anthu onse amene alowapo wachilendo kwambiri mwina umankha Andrew Joseph anapita ku second round ya season yatha koma sakuphatikiza kwambiri
ndi anthu amene abwera kumene. Anthu amene abwera kumene akumasi akaye panja ayione timu ichi. Okay. Yeah. Uone defense yo kuti kudansandukira kumanzere kumanja makirameki kumbuyoko Nixon Mwase uyo ndekuti angotenga Lumbani Nyondo amene amusaina kuchitipa. Okay. Akhale malo mwa Max Opaipa amene anachoka ucha kumbuyo. Okay. Kapena chisomo mpachika. Yes. Anangotenga ndikumusiya kumeko. Kuchokera pamene kumapita kuosa na Ernest Petro analipo kale. Ina Zebulon Kalima na Chisisi Maonga kutsogoloko analipo kale. So kwa chipita Ngangira anangoona kuti achoka ndani aluzabe ma player very influential player captain I mean all the captains chikondi kamanga Max Opaipa Bino Katinji ina chisomo mpachika pirani mapira achokabe ma player. Yeah. Komano sizi kuoneka chifukwa chokuti wangona kuti amene ndinayi nawo akudziwa kale ali mu DNA ya timu kwambiri ndani ndi awo amene wachokapo ndani ndi nzungusokolera kaye mmodzi sakumasinthiratu no wonder Silver Strikers yo yayamba bwino chotere. Okay. Tonakapaso za Masters kuti no ndi timu imene umagamba kuti no mwina dzina lokhalo itakanga tilachenda kumama player awo ndomwe kumandikho kuti no idali weekend imene taona ndithu zotsatira zimene mwina zinali zabwino kwa basi kuona ndithu kuti munthu kupanga mani achitenga 3 points koyenda ngati pamene achitira matimu ngati Silvo ngati pamene achitira Masters Wanderers sichophweka zikuonetsera tuno mpikisano ulipo mu Super League. Yes, mpikisano ulipo danger and matimu ali geared kuli ndalama zochuluka. So pa Obledi Mbapo Bullets inakachapidwapo 2-0 season yatha yomwe. Wanderers yokhanga tisina kawineko ngati ntsakula kusena mayenga draw ndikireki if I'm not mistaken. Ndichoncho. Yeah. Ndi game yakapo yomwe anakachita kuwina mapenalty. Kukalonga is a tough place. Wanderers inakachapidwa kumene kuja 2-0 ndikalonga kutuluka Airtel Kopoiti kukalonga. Master Security inatsalira koma inachita kuchokera kumbuyo ndikupambana. Beta nina mucha Master Security is just a name kuti angolowa kumene koma ma player awo ndomwewo. Tikutenga Innocent wa Dada so first 11 yawo kuti Brighton Munthali wamenya ligi kuyambira liti 2016 ino 2026 zaka 10 wakamenya Black Leopards wabwerapo. Rafiki Namwera wapita kunja wabwerako achina Luke Chima experience ayinayo. It's just a name koma ma player awo ndomwe achina Patrick Piri ndizosadabwisa kuti no mwina yachina chikaiko Patson ndizosadabwisa kuti mwina ithoka pa mmene ndanenera musa it's just coordination kuti wina nalo wina abwera agwirane zeni zije kuti apange jero komanso chikondi pakati pawo. Chifukwa timu ngati danger tisanamizanepo alesa Thomas Boba kumbali yake Edmira Kogabe azikuza kuti ndawe ina ligi ku Bullets kandi ka follow. Unaona? Luke Chima azikuza kuti National Star ku Bullets so ndawe inako ligi kawiri. Ukunda pangako chakuti Rafiki Namwera aziti ndamenya kunja. Alese kuti akhale ndi moment ingati timu ya madolo. Alese azikuza athakumakuza chisomo mpachika akuza kuti ndateka chikho chicho sicha ku Malawi kuno. Kupatula Castelo ndili ku Silver. Ninali captain wa Silver ine. Komano kungokhala kuti anthu chikondi chichokhapo ndikumangomvesesana Master Security thakati moyo opsa kwambiri chifukwa aliyesa amene ali ku Master Security knows how to do the business mpira wa Malawi akudziwa. Chabwino kutheka kuti mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television timakambira nato mpikisano wa FDH Bank Premiership masolo amene asewedwa kumathero a Sabata yango tide tofali pite ku break tikabwerako tifuna tiunikirenso kuti no kusaseweredwa masewero mu mzinda wa Blantyre amaka ku matimu ngati Wanderers Bullets kukhuza bwanji mwina season yawo ya 2026 komanso the Young Scorchers imene yagonja ndi Nigeria ku mathero a Sabata imene masolo achisodzera ofuna kupita ku mpikisano wa World Cup ndingope mphani kuti tikhalebe limodzi.
talowa gawo lachiwiri, gawo limene ndilomaliza la program ine ya Sports Arena. Mike magamba tisanapita ku break kuti no utha kuona kuti no matimu a Bullets ndi Wanderers apangidwa by affect chifukwa no olo tikuna kuti andi pakhomo pa Bullets pamwanza komabe timadziwa kuti paka mu stadium paja ndiye ukuona kuti no sizikhala ndi impact iliyonse matimu awiri amene akhati no mwina akusewera kuchoka town ya Blantyre. Impact yo ilipo. Yeah, impact yo ilipo. Koma nonso ndi advantage koma timu ena. Okay. Yeah, utakuona kuti I believe kuti game ya la Mulungu pa Joyce Chisulo pacha. Anakhala kuti Bullets ndi Mafco akumenyera paka mu stadium. Mafco base inakhala ndi confidence ngati chonchicha. Okay. Ineyo kwa ine maganizo anga. Mafco imamvabe kuti tonse ndalendo kuno. Tayenda tonse ndoyenda. Kusiyana ndi kuti pajazona Biafra amene imakhalira kucha. Azona chani. It was more like amenyera padetsa, ka umenya pa Chitowe. Yeah. And utakuona be kuti Bullets yobe. Zina ndi zina zomwe umatha kuona ma mistake tungati awa anazolo ya chikapeti cha pa stadium. Fakapeti ya pa stadium kuumenya mpira umakafika pomwe munthu ali. Imasiyana ndi kapinga amene ndi wachilengedwe. So koma izozo kuzisiyapo lina lilonse lomwe ground alivomereza afamu mpira ukuyenera kumenyedwa. So tisamango zolowera kuti mpira umakhala koma it's just unfortunate kuti mpira uzisowabe. Imagine kuti la Mulungu Blantyre amonse munalibe mpira. Sandi lapitali. Nangasi ekhaya ngomenya loweruka pa Chiwembe. Chani timati Premier Division ya Sinthai Africa yamba pa 18. National Division yamba pa 10. Ndetu Blantyre akose kulibe mpira. Yeah, so of course timakamba of course tisati pa kamera pano kunena kuti no kubusa 2026 league itautengedwa ndi alendo. Yes. Akuti makamera nandi matu zimene zikuonekera matimu akumwera ma chances otenga league itakhala of double ngati Wanderers inga foge. Koma also ndi zabwino. Okay. Chifukwa mpira osanamenyera anthu akumwerawo. Sanapangire anthu akumwera. Yes, anampangira aliyense. Matimu amene ali mu Super League pa nthawi ino. Yes. Matimu 16 ali mu Super League pa nthawi ino. Amene analawapo league ku Malawi kuno mwina ndi 4. 5 ino tuonjezere KB. Yatenga just 10 years ago. Koma ndi Silver. Bullets Wanderers. Ena amene amatenga league mbuyo mwachina Tigers anapita, achina MDC United anapita. So ndiye bwino kuti atenge ku. All right. Ndi nthawi. Panguno poka the young scorchers tini ma chances oti titha kuchinya Nigeria. Tazipasa ntchito yaikulu. 2-0 ndiona ngati ziguliza chiruka. Tazipasa ntchito yaikulu. Of course inakhala 1 kuti tamenya away ndimabwera pa khomo. Chifukwa kunoko tikuyenera tiwine 3-0 kuti tipitirire. Yeah. Tiwine 3-0 kuti tipitirire. Tikawina 2 tipita mapenalty. Ndio tikafire ku mapenalty kapena atu. Koma tikuyenera tiwine 3-0. Kuwina 3-1 tatulukabe. Iyo isachinye. Ife tiwine 3-0 kunoko. Nchito yaikulu. Alright, daga Premier League mwikona bwata ona Spurs kumenya Aston Villa. Taona Arsenal kuchita bwino weekend imene Manchester United yamenya Liverpool. Yes. Manchester United kutenga ndi form yomwe ili bwino. Zosadabwisa. Of course it was just unfortunate on their part kuti amatsogola 2-0 nduzabwezesa. Para 2-2. 2-2 mwamwa ndikudzachinya. So palibe angadabwe kuti Liverpool mene ili ndi Man U ili ndiye wina ndi Man U. Palibe amene angadabwe. Chabwino. Arsenal chimodzimodzi kuchinya Fulham imayenera itero ngati funa kumawina ligi kutsogola panopo ndi 6 points koma yatsogola so ndi magemu awiri. City zathamangira. City ndio tikumenya la Mulungu ndi amene lolemba ndi Everton iwona kuti ifikira pa Chelsea chimodzimodzi kumene lolemba. Spurs
ipa chiopsezo kwambiri chotuluka koma yazichosa kuchigwa cha thuzi waifa imene umanenera kucha yasinthana ndi West Ham fa West Ham inali ndi advantage koma West Ham yachapidwanso kulipa Ndawe Mike tawe yatitera ine tithokoze kuti urabula mu program ya Sports Arena weekend ya Derby sizonde zikhalira kuti doti Super League of Malawi abaga confirm and unagamba kuti weekend on a Friday tizakhala so pano tukukambira nano za ikwatha yoyamba FDH Bank kubwera ndi Derby ya league. Yes, kubwera ndi Derby ya league yakhalapo FDH ya mkapo. Yes. Koma iyi ndi ya league soma. Tuone kuti tabwaye. Tuone kuti tabwaye. Chabwino ife tikatereta maliza program ya Sports Arena pano pa Times Television ndiye ndifuna ndithokoze mzanga Mike Ndala amene thana ndi join program iyi koma amene amaongolera zonse kuti ife tioneke ndithu mene tikuonekeramo pa makina tithokoze ndithu kwambiri Angela ndamene amaongolera zonse pa makina ine ndi Williams Gondwa pitizana kuona kanema wa Times mwakumanonse.